International Day of Prayer tuang theme hei The Great Commission is our mission twna samei kumna, kummei tuang Great Commission hei aniu tuang mission the twna kumna samei tuang the. Mi tuang lakang hei aniu guay meic gaymei kumna katupna kumna chuna bammei, aniu guay Christianmei aniu guay khang thomei hei chu tan tanna bammei kummei tuang lakang khat e. Hei kumna kummei tuang lakang hei asei kumna The Great Commission twmei tuang lam khou kumna aniu guay zauc puni the. Mei tuang The Great Commission twmei tuang lam khou hei mei hei aniu guay tuang mission the. Aniu rui taanv gut nimei tuang taanv kiu, aniu SBA ruina taanna bammei tuang taanv kiu, mei tuang Great Commission ti hei aniu guay tuang mission swna, aniu tuang taanv swna, aniu rui twmei khou ta zauc lana aniu tagut nina the twna mei tuang seikum tuang theme khou kumna iloumei khou ta aniu guay kaganv ganvsa kumna aniu zauc cham puni. Hei kumna aniu guay mata khatna bam sini, aniu guay lung gutna huayneymei le kazauhna, aniu lungning khou huayneymei le kazauhna Ravguangc tuang lakang tei aniu kingcham khou, aniu lungning tarai ta rui khou, class sa kan the, aniu tuang phone tei hei aniu khou khulouna, aniu guay mata khat, aniu khang makhaina sini, khang khatna sini aniu guay lung gutna Ravguangc rui ata tabui kasulou puni cho. Asei sa bammei tuang lakang The Great Commission, mei tuang lakang khou hei Ravguangc rui akhou tabui kasulou nina cho, Ravguangc nang rui ata kasulou o twmei tuang, kummei tuang lungning mei tuang mood khou tei meic gaymei kumna bam khou twmei tei kumna salou nimei tuang e. Mata khat aniu guay pigum kailou thu Ravguangc khou hei nei khou, zauzian rui tak manga duanglouna bammeipu Ravguangc, Poubauhmei nang ta daina thuanc ku the. Nang ta thuanc ku e, Poubauhmei nang hei adih gay cho, Poubauhmei aniu guay ta, aniu guay thei maan kanimei khou tu ruina nang rui gulouna, Poubauhmei Ravguangc nang Nac Mpouh Jisu Khrista mi tuang baanv kandih khou kaina lungclouna, kaina theilouna ringcthau dammei tei, asei aniu guay ni kummei tuang ringhmei tuang panty khou tei Poubauhmei nang rui tiilungclou the. Poubauhmei aniu guay mi tuang kalum kai khou aniu guang lana kadam tina sini laa chapna bam e, Poubauhmei Ravguangc. Taw e nang tuang lakang aniu zauc nimei ganv khou ni nang rui khalou duanglou nzaylou padiu khang ringcna bammeipu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou nei tuang e. Amen. Aniu guay Christianmei guang bammei guay hei aniu Christian sin the. Guang dungcna bammei guay hei Jisu Khrista ta laalou kamei, guang dungcna bammei guay hei ai ni na khat thu suai mak nga tingkauh ku puni the twna machutna bammei aniu guay the. Kummei tiki guangna bam gaymei arammei thu khalak e twna ning e. Arammei thu hamh mak ni bam kan diu, hamh makmei ni sw kan diu. Kummei ki Christianmei tuang zauc guangmei kang khou, average swna zauc guangmei kang khou hei aniu Christianmei aniu guay hei kingzih liangmei tuang topic kanei nai e twna sa e. Ai Christianmei akhat swna preacher rui, pastor rui, hamh mak kisa thei kummei tuang missionary nunc guay rui rav patmei kang khou kingzih liangmei topic kanei nai e. Mei kiu thu tabui cho twmei kang khou reyliangmei khou tithes and, tithes lam khou, tiipatmei tuang lam khou, tithes and offering lam khou hei mei hei kingzih e twna sa e. Kaneimei khou tabui khou kingzih bo twmei kang khou taw sana bammei The Great Commission, kummei tuang mission tuang lam khou hei mei hei kingni mak ge twna sa e. Tabui sw twna kingzih twna cho twmei kang khou, mei kanei khou hei aniu guay financially, physically aniu guay involve sw tibi zaeng khou ruina mei kanei hei kingni mak ge. Mei tuang tithes and offering khatni mission tuang lam khou hei, hei kanei khou kingzih mak khou hei mission tuang rui kingzih ranv di e. Tabui sw twna cho twmei kang khou, syan ni la paro tu, tat ni ta paro tu twmei thu hei thu ngam mak ge twmei hei maansei gay thu kumna kingzih e twna kumna sa e. Kamei ki thu asei mei gaymei khou salou nimei thu, mei tuang tiipatmei le tat patmei hei mei khou rui aniu suaihiam khatni swan hei kumna aniu laa ni tuang e. Nang rui tiipatmei, tat patmei, mei kanei khou hei aniu baanv kandih khou lung bammei ganv khou suaihiam laa tow puni, tingkauh kumei ganv khou ni swan laa tow puni the. Hei kanei hei swzih e tw ta thu, aniu guay kungsimei tuang akhat the. Nang rui Christian akhat swna, nang rui tiipat zih e tw sa the. Christian akhat swna tat pat zih e sa ta thu, aniu guay hei Ravguangc tuang lungning thay makmei, Ravguangc tuang lungthu thay makmei maansei ganv khat di e twna kumna sa e. Heikummei zaeng khou ruina asei mei gaymei khou reyliangmei swna tiningtowlou nimei thu, aniu guay tiipatmei khou, tat patmei khou, aniu guay thauna gayna aniu guay lungc kho twna kumna salou nimei tuang e. Kungsi e, Tabui sw twna ai tiipat bam zih bam tuang, tabui sw twna ai tapat zih bam tuang twmei tei ni aniu question nai. Mei kathu akum twna cho twmei kang khou, aniu guay thay than mak twna, asei tiipatmei tuang lam khou aniu thay than mak timei thu, tiipat khang e kung the. Ai tiipat ri thei akhang mak puni thi ke, twmei tei. Kummei ningna bammei maansei, ai mi tuang kum sw kan e thei akhang mak puni the. Kamei rui na tiilou tiki, church khang offering, tithes offering daina tiilou tiki, church rui sinsw ngam kan the. Tuzangmei khou sinsw ngam kan the. Mak sa thei, ramh taanmei khou sinsw ngam kan the twna sa bammei ni kumna chu e. Atuang dam thu tiilou kani tha luai the. Sinswna, sinlana bammei ta thu, sinlana bammei nunc guay tuang thau kaniw guay khou tei Ravguangc tuang latzan kai khang di the. Adam swna thu, atuang thau swna thu, ai rui tii nimei atuang dam tei tii kan e the, abaanc khou rui tiipat kan e twmei thei, mei tei atuang hamh mak khe, mei tei akhai suaihiam laa tow tang the. Ki thu, ai rui tiilou twna, sinswna bammei guay ta rui na sinlan kan e the, kaniw guay dam di the mei ta thu. Kamei thu aniu guay lungning thu kumna ning bo, ai rui tiilou tiki atuang syan tei kaniw sinsw lan kan the twna, nang tuang hamh mak khe tiipat kan ni thei, Ravguangc tuang di the twmei tuang e. Mei hei misunderstanding aniu guay khou gyan ta makmei nai timei thu tizihmei khat nai the. Kaneimei khou rui na aniu guay tapatmei tuang lam khou ni hei damoi de. Heikumna aniu guay gyan ta mak tibi zaeng khou rui aniu tiipat mak nga, tat pat mak nga bam tuang e twmei tuang e. Heikumna Jisu Khrista rui na khamhliangmei khou kamei rui saloumei tuang lakang tei asei kumna aniu guay zauc nchamh khang e. Heikumna kamei rui na tingkauh ku makmei hu khou, kamei rui kaziap nunc guay khou salou duhmei tuang lakang kummei tuang kungliangmei, gayliangmei, Ravguangc lungning khamhmei khou Jisu Khrista rui na, kamei rui na tingkauh ku nimei ganv khou, kamei rui salou duhmei tuang lakang, kummei tuang kung hakmei tuang lakang saloumei ki thu, mei tei aniu guay rui na zauc zauc khou, reyliangmei khou tat tho twna kumna sa e. Reyliangmei khou tat tho, tat lana aniu tui sw nina, tat lana ziap kasiamh tho twna kumna sa e. Tat lana aniu guay make disciples, tat lana ziap kasiamh tho. Ai rui nangniw guay ta aziap kasiamhloumei kumna, tingkum khat kanei hei nang le bam cham lana, aniu guay bam cham lana, nangniw guay ta ai rui kasiamhloumei kumna, nangniw guay ni tat dat lana ziap kasiamh nina the twmei tuang e. Nang rui ziap kasiamhloumei maansei tei, nang rui na tat lana nang rui salou twna kamei rui na lwm e tw tei thu, kamei ta baptize swlou ti tho. Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kaniw ganv thumh zanc khou baptize swlou ti tho. Baptize swloumei ta na rui biu mak ge, kaniw guay ta nchamlou khang kage nai the. Ravguangc tuang lakang hei piu chuyna piu khang, nchamlou khang kage nai e. Mei hei aniu guay rui na Great Commission twna kumna sa e. Tat tho twna sa bammei tuang lakang tei aniu tat pat khang kage nai the. Asei tat pat mak ge twmei sa ta thu, asei aniu tuang mei tuang Great Commission hei aniu fulfill sw ngam ni tuang mak khe. Mei tuang Great Commission hei zauhmei kang khou mei Christianmei guay rui na nuhmei, Christianmei guay rui na mei thu chum ding e, aniu sw ni di ding e, church tuang mission akhat sw ni ding e twna meic gaymei nuhnamei, nuhloumei tuang akhat the. Kamei ki thu, aniu gay thu, Christianmei aniu churches gay thu, mei khou hei aniu guay lungh gutlou mak ge. Mei khou hei aniu guay lungning pakeilou mak ge. Mei khou hei aniu guay taanv hei aniu guay taanv nimei kala sa kamei kumna aniu guay mission tuang lam khou hei aniu guay hei di kam lungh gut mak ge. Kummei ki thu kala mission twna sana bammei, kummei tuang making disciples, kummei tuang ziap kasiamhmei tuang lam khou hei aniu guay lungh gut mak khe. Aniu guay mei tuang ziap kasiamhmei tuang phaan tei, aniu guay tuang baih baihmei tuang development, mei guay tei ni si e tw tuang mak ge, la ni tw mak, mei kani chum de. Kamei ki thu, Jisu Khrista rui na salou duhmei hei, kamei salou duhmei tabui salou bo tiki, tat tho, tatna ziap kasiamh o twna kumna saloumei tuang the. Heikumna church khou hei, seidau tuang church hei, the Great Commission hei, it's turn into Great Omission twna kumna sa e. Tau church nunc guay hei, heikumhmei tuang Great Commission tei omit swlou lana, galou du lana, taanv mak nga, neglect swlou bam gay the church nunc guay rui. disciple kasiamhmei tuang, ziap kasiamhmei tuang hei. Mei ruina aniu guay number one sw nimei tuang, ziap kasiamhmei tuang taanv hei. Mei ruina aniu guay tuang church tuang, church kaguayna tuang, kummei tuang number one sw nimei phaan tei. Aniu guay gospel hei, Ravguangc tuang gaychamv hei, kummei tuang ziap kasiamhmei tuang chamv hei, asei aniu tuang church lungc khou na kha aniu guay louna bam e. Ravguangc tuang lakang gaymei ti hei, kummei tuang bumaengh ringhmei tuang, tingkauh tat nimei tuang, suaihiam laatow nimei tuang, swan laatow nimei tuang, kummei tuang gaymei tuang gospel hei ravkai lungc khou na kha aniu guay louna bam e. Ravkai piang pat ta kan e tu thei, chowkidar rui kaikham bangloumei ganv khou gospel ta ni kapang pat dat mak khe. Gospel tei banglouna bam e ravkai lungc khou. Asei aniu dungcna bammei kaguayna hei ni ravkai piang kan e tu thei, aniu thei khou gospel lei zuan pat mak khe. Ravguangc tuang gaychamv tei nang ai dupmei bam khou tei bam du ka the. Patpingmei kumna, dupna bammei ti kumna, asei Christianmei tuang churches guay khou gospel hei kapang pat mak khe. Asei kapang pat mak tibi zaeng khou ruina, kummei tuang disciple kasiamh nimei tei aniu kasiamh ngam mak khe. Heikumna aniu guay tuang disciple kasiamh nimei, ziap kasiamh nimei tuang taanv hei aniu guay hei baihmitlou lana, baih baihmei tuang development khou, baih baihmei tuang program, baih baihmei tuang azuh khou tei aniu guay lungh gutna bam e twna kumna sa e. Heikumna, Bible.org ruina kumna sa e, 90%, 95% Christian hei, mei nunc guay khou phay khat lungc khou rexcuena pungu thu, bumaengh khatna sini khwam guang makmei ruina maansei nai e twna kumna sa e. Asei aram khou ni de nang bumaengh azuh khwam tha twmei kang khou, bumaengh khwam makmei ruina maansei gay puni de. Ai Christian sw guang bil tingsang si the. Nang Christian swmei ni tingsang si the. Kummei ki nang bumaengh azuh khwam tha, nang Jisu Khrista tuang ziap kiu nang azuh kasiamh tha twmei kang khou, kasiamh makmei rui gay puni de. Heikumna 80% hei kummei tuang ziap kasiamh khang, kaniw guay ta chap chana training tii lana, diulou pi nganv sini, kaniw guay ziap kasiamh mak ge. Only 2% is involved in ministry of evangelism. Phay khat lungc khou saruk kaneina de. Asei aniu guay bumaengh khwammei tuang taanv taanc ta bammei twna sa e. Heikumna asei aram khou ni zauc khou, thow thow cho aniu guay kummei tuang bumaengh khwammei tuang taanv taanc bammei kiu. Thow bumaengh khwammei tuang taanv taancna bam bo, thow ziap kasiamhmei tuang taanv taancna bam bo, maansei mak ge. Kiu thu atuang atuang taanv khou thu aniu lung gayna, lung gutna aniu guay tu khang zang khang thay mak nga, kaganv aniu guay tatna bam e. Atuang taanv, akhang taanv, akhang gang khang tu e sa ta thu, aniu guay mei khou ta taanv tin dat mak khe. Kaguayna nang ngam the. Kummei kiu thu Ravguangc tuang taanv, bumaengh khwammei taanv tu e sa the. Katuang katuang taanv tin ngam the. Heikumna 71% do not give toward the financing of the Great Commission. Mei tuang Great Commission, ziap kasiamhmei tuang taanv khou maansei phay khat lungc khou rexneina khat thu syan dui khalou mak ge twna kumna sa e. Heikumna Jisu Khrista ruina, kamei ruina tingkauh ku nimei ganv khou salou duhmei tuang church khou, kaziap nunc guay khou salou duhmei, kummei tuang aniu guay Christianmei kathei laymei nunc guay khou salou duhmei hei, tat tho, tat lana ziap kasiamh tho twmei tuang the. Asei aniu guay tat pat lana ziap kiu kasiamh bam tha. Jisu Khrista theilaymei katuang followers kiu aniu kasiamhna bam tha twmei hei aniu guay ning khang kage nai the. Ravguangc tuang lungthu thay khang aniu church thay khang kage nai the. Dungcna bammei aniu guay hei Ravguangc rui kahawmei kiu tabui cho, Ravguangc rui ningmei hei tabui cho, Ravguangc rui kahawmei Jisu Khrista ruina kamei rui thei lana ringcthau datmei ganv khou, tingkauh tat nimei ganv khou khamhliangmei tuang lakang, kamei rui salou duhmei lakang kiu tabui cho twmei kang khou, tat tho, tat lana ziap kasiamh tho twmei, mei khang suang kung datmei lakang mak khe. Asei aniu guay ta ni Jisu Khrista ruina kaziap nunc guay khou salou kamei tuang lakang tei asei aniu guay khou ni sa han datna bam e. Tat tho, tatna ziap kasiamh tho. Asei church hei Ravguangc tuang lungning, Ravguangc tuang heartbeat ti hei, kakhwan ti hei aniu guay muna aniu bammei na gay the. Jisu Khrista rui kungliangna, thukliangna kamei rui laaloumei tuang the. Heikummei zaeng khou ruina aniu guay kungna laaloumei Jisu Khrista tuang Ta salou kamei tuang tat tho twna salou bammei tuang lakang, the Great Commission kiu tabui swna aniu serious sw mak la mak tuang cho. Asei aniu serious sw makmei kiu, kalam khat kanei kumna meic gaymei khou salou ni. Reyliangmei khou, aniu guay hei, mei tuang Great Commission tuang lam khou hei aniu guay sa kamei kumna preaching hei pak sw mak khe, pak teaching sw mak khe. Aniu guay properly aniu guay kummei tuang Great Commission tuang lam khou kumna salou mak khe. Maansei nunc guay rui ni mei tuang lam khou hei di kam king ni mak khe, kla samei kumna financially, physically involve sw ti bi zaeng khou rui maansei nunc guay interest mak khe. Ravguangc tuang taanv khang suang tho, kandih tuang taanv khou mbu the. Ai khou rui thauna kummei tuang mission tuang lam khou hei gayna kumna pary ra mak khe. Ai rui tingkum tachat asei kum rui chakiu kumna phungc guangmei hei, kummei tuang asei tuang timik kummei na khou, hei kumna mission tuang lam khou kumna ramei tuang the. Kum ti bi zaeng khou rui maansei nunc guay hei mei khou serious la mak tuang e twmei tuang. Kaneimei khou, we have many misconception about Great Commission. Great Commission tuang lam khou aniu guay khou ninglanmei azuh nai the. Mei tuang ninglanmei kiu thu kumna tiki, it is not my responsibility. Mei thu athau hamh mak ge. Mei thu athau hamh mak ge. Kathau nunc thu pastor thau de, missionary nunc guay tuang thau de, hamh mak kasa tei kadahloumei nunc guay tuang thau de, mei thu athau hamh mak ge twmei hei aniu maansei gay thu ningmei tuang the. Ravguangc tuang taanv, bumaengh khwanmei taanv thu pastor tuang de, evangelist nunc guay tuang taanv de, missionary nunc guay tuang taanv de. Tuzang bammei dungc chapna bam sini, maan kanimei bumaengh latmeipu khat talan salan dilan bam sini, ai thu athau hamh mak ge twna bammei maansei azuh. Kaneimei khou, preaching and evangelizing. Aniu guay hei kummei tuang Great Commission hei aniu guay preaching swmei na ruina mei tari nuh mak ge. Preaching le evangelism ni chum de, mei ni ta nin de kamei kiu thu, kungranmei thu, making disciples. Ziap kasiamhmei twmei hei, ziap kasiamhmei twmei khou hei aniu guay preaching ni sw nina de chum de kiu thu aniu tuang ziap kasiamhmei tu katuang followers kasiamhmei hei mei khou ta kungna aniu guay ta gut nina de twmei kaniw guay ta guide sw chuila swlou ni tuang e twmei tuang e. Pary raloumei tana rui nuh mak ge. Kaniw guay ta Ravguangc rui kumna nzian e, Jisu Khrista rui kumna theilou tuang e twmei lakang dincloumei tana rui nuh mak ge. Kamei kiu thu kaniw guay ta guide swlou nina e. Jisu Khrista le kanei nei tuang mari tei tina nai diu khang, akhatni rakla saloumei kumna make disciples, hamh mak kasa ta baptize swlou ti tho, nchamlou ti tho twna sa bammei kaguay tei mei guay tei ni gut nina e twmei tuang e. Kathumhmei khou, aniu guay rui ning e, tat tho twna sa timei thu, aniu guay duna tat pat lana hamh mak kasa tei kakai kalau gatlou du lana kummei tuang, khaulouna palouna pang ruan ruan tat nimei tuang lungning khou, akhatni Ravguangc tuang taanv taanvmei thu lungcgay nuh mak ge. Ravguangc tuang taanv taanvmei thu pheyban pheyban piu chui rih rina tat nuh mak ge. Khaulouna palouna lik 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 tat ni de twmei tuang lungning tei aniu guay khou nai. Mei tw ruina aniu guay ta kum timei thu aniu guay Ravguangc tuang lakang hei dinzih tuang. Ai ni liau ding e, pheyban raanv phungclou lana, khau paan behlouna ni, evangelist thena ta bammei ta ai ni liau ding e ta thu. Mei ta hamh mak ge Ravguangc ruina sana bam. Kummei maansei ni kage nai de. Ravguangc tuang calling nai de. Aniu evangelist khang call swloumei nai de. Pastor khang kawloumei nai e. Missionary khang kawloumei nai e. Kazat kazat kawloumei nai de. Kamei kiu thu asei Jisu Khrista ruina sana bammei thu, ziap kasiamh tho twna sana bammei khou hei, aniu guay kummei tuang ziap kasiamhmei hei aniu ilay lay nimei tuang de. Aniu guay rui ninglan tana e twmei tuang e. Heikumna mathangmei khou, aniu guay hei, heikummei tuang aniu maansei nunc guay ta aniu guay ziap kasiamhmei tuang taanv hei, asei dungc bammei aniu guay hei tini chapchana aniu guay ta Jisu Khrista ai laatow the twmei kang khou, Jisu Khrista tuang theilaymei kiu akumh nina cho twmei aniu guay khou dinc than thiak thiakna aniu guay khou dinclou mak ge. Heikumna Barna Group twna kumna sa e, Barna Group nunc guay ruina 2022 khou survey sw patmei hei, kaniw guay ruina kumna sa e, 28% being disciples, but they are also not discipling others twna kumna sa e. Bara group of survey nunc guay ruina 2022 khou kan guay ruina survey sw patmei aniu Christianmei nunc guay hei saruk phay khat khou saruk chuina tachat hei chap chana kan guay ti hei kummei tuang sibuak kasiamh chuina kumna kan guay ta cham chuina chamlou the. Chamloumei kang khou kan guay tat mak ge twmei tuang. Heikumna saruk phay khat lung khou saruk panguh na kha cham chuina chamloumei khou ta saruk panguh na kha Ravguangc tuang taanv taanv e twna kumna 2022 tuang Bara group of survey nunc guay tw ruina kumna sa e. Heikumna aniu guay hei kham mathangmei khou aniu guay taan ni mak ge. Ravguangc tuang taanv hei aniu guay taan nimei maansei hei taan ni mak ge twmei tuang e. Asei aniu guay Christianmei aniu guay hei tat pat ni mak ge. Kamei kathu aniu guay kalung khou na thu nungaina bam tuang aniu lang na kha. Aniu lang na Christianmei lang na kha aniu guay nungaina ravkai lungc khou hamh ki the aniu guay committee lang na aniu tuang community lang na kha aniu Christianmei lang na kha nungaina neihlana, kalap lana tabui sa khou thu aniu lang na kha nungaina khukpui hiu lana aniu lang na kha thu nungaina bam tuang. Kiu thu aniu zat biak bai biak bammei nunc guay tho mei kuam chang ta bammei thu aniu lung gutlou dat mak khe. Kaniw guay khang thu aniu ninglou mak tuang ki aniu lang na kha nungaina aniu tapat zihna bammei aniu guay maansei kum ta bi zaeng khou aniu guay aniu tuang mission hei Great Commission hei aniu serious la mak tuang e. Khamhmei khou we are not filled with the Holy Spirit twna kumna sa e. Aniu guay hei Bumaengh Nthanmei ruina padik mak ti bi zaeng khou ruina aniu guay mei tuang Great Commission hei aniu guay serious swna la mak tuang the. Aniu guay Bumaengh rui padikmei maansei akhat sw e tw thei, aniu guay Bumaengh rui padikmei Christian sw e tw thei, nang Ravguangc tuang lungning thay puni the. Nang khou pingmei nai tu mak khe, bauhmei tuang Bumaengh nai puni the. Kummei tuang Pentecost timik nunc guay tei Bumaengh Nthanmei ruina kai padikloumei ganv khou Peter tei ping dat mak khe, John tei ping dat mak khe. Ravguangc khang kan guay bauhna ta pat the. Ravguangc khang ai ta ni the, Ravguangc khang ai ping mak nga ai ta pat ni the twna kaniw Ravguangc tuang lungning tei kaniw guay thay. Akumhmei ganv khou cho, Ravguangc Bumaengh kai padikmei ganv khou J. Smith ruina kumna sa e, church akhat ruina Great Commission hei serious swna la mak ge tw sai ta thu, mei tuang church tei church makmei le cham the twna kumna sa e. Kummei tuang buak, siamruai kasiamhmei tuang, kummei tuang Jisu Khrista tuang, kummei tuang sibuak kasiamh makmei church. Mei khou ta Great Commission tat tho, talana sibuak kasiamh tho twmei tuang lakang hei kungna thukna la makmei church ta thu, church makmei le cham the. Mei tuang church tei, it's become a club twna sa e. Church swna count sw dat mak sini nuh the. Kamei ki thu club swna aniu guay, Friday zingbangc guang kariu lana, meic rammei kandih thang guang lana, meic gaymei neihla lana, tu la zang lana, party sw lana, lu patlouna, meic gaymei kumna meic lei kati tina kalung lana, tingthay dui ni zauh ni zangna kumna nungaina bammei tei, mei ta le cham the twna sa. Kala sa kummei kumna aniu lang na kha nungaina bammei, aniu lang na kha kapangc ta pat mak nga aniu tuang gospel hei kaikham lungc khou na kha nungaina bammei, kummei church ta so, church swna count sw dat mak sini nuh the. Aniu lang na thu nungaina bam tuang. Aniu guay, Ravguangc ruina, kuakduakloumei tingkauh ta nimei aniu lang na thu nungaina bam tuang. Mei ta thu kummei tuang club nungaina, aniu lang na kha nungaina. Meic rammei tabui sw bam bo twmei thay dat mak khe, tabui sw bam bo theina bam bani, suna bam bani thay dat mak, aniu lang na kha nungaina, lu patlouna, hei, choir master ruina lu sualou twna meic gaymei neihlana lu suana, kumna bammei tei, mei ta le cham the. Aniu guay, akumhna aniu guay, mei tuang Great Commission hei akumhmei sa tei aniu guay taanv pat nina cho twna sa the aniu guay. Just a small one words, go twmei tuang. Tat pat mak ge twmei the. Aniu guay mei tuang Great Commission hei aniu guay guang thuy ni tu mak khe. Aniu guay ruina dingna bam e tw thei, aniu tat pat mak ge tw thei, nang rui bammei bam khou ta kalung mak nga bam e tw thei, nang ruina kalung pat mak nga ding tan tanna bam e tw thei, mei tuang Great Commission tei guang thuy ni tu hamh mak khe. Heikumna Jisu Khrista ruina kaziap nunc guay khou saloumei hei tabui thangc tat nina twmei kang khou, Jerusalem thangc tat tho, Juda khou tat tho, Samaria khou tat tho, kandih kabam kathuicna khou tat tho twna kumna sa e. Ai tat nimei kiu, Jerusalem khou tat tho, khatni Juda khou ni tat tho, Samaria thangc ta ni tat tho, khatni kandih kabam kathuicna khou tat nina e twmei tuang e. Heikumna, go twna sa bammei kiu, go and make disciples. Tat lana, ziap kasiamh tho twna sa bammei kiu, it's involve our lifestyle. Asei nang ai ruina tat pat lana, Jisu Khrista tuang sibuak kasiamh nimei kiu, nang tuang panty hei, nang rui lungcna bammei tuang lang tuang lunglung hei kage naimei tuang the. Ai thu beh rih re bamna, ganv khat ta nang ting o twmei thu sumlu nuh dat ni tuang mak khe. Maansei ganv khat ta, mei chiang ta tat thu ci, mei khou tei ringcsuangmei nai the tw bam, nang thu theihmei khou bammei ta thu nuh mak khe. Kummei zaeng khou rui ai hei reyliangmei khou tat pat nimei ai kiu, ai Jisu Khrista tuang sibuak, kalingmei sibuak ai sw nina e twmei tuang e. Tat pat nimeipu ai hei Jisu Khrista tuang sibuak sw khang kage nai e. Nang tuang panty hei, nang hei lunglian khang kage nai the. Nang hei ai hei Jisu Khrista tuang kalingmei tuang sibuak e twmei tei nang lian nina the. Hamh mak nga, lian mak ge twmei thei aniu guay, tabui nungc na sini aniu guay Jisu Khrista tuang sibuak kasiamh ngam ni tuang e. Jisu Khrista tuang sibuak twmei kiu, tabui cho twmei kang khou aniu guay kala sa kamei kumna, Jisu Khrista tuang sibuak ki thow cho tw sa thei, Jisu Khrista ta kaling singna laatow kamei, lunghlaic than thiak thiak kamei nunc guay tei, mei tei Jisu Khrista tuang sibuak the. Nang kaling singna Jisu Khrista kiu laatow the twmei nang kaling singna nang thay e tw thei, nang ni sibuak kasiamh ni puni the. Mei tuang taanv hei, kummei tuang, pastor, deacon nunc guay khang, hamh mak ge sa tei full time ministry nunc guay khang hamh mak ge, kala ai sa kamei kumna, ai ruina tat pat nimei hei khaulouna phungc lana tat khang hamh mak ge. Kamei ki thu, ai rui tat nimei kiu, akumhmei thiak twna tat nina cho twmei kang khou, Joshua, Joshua 14 tuang, 6 khou rui 12 khou zauhmei kang khou, Kaleb twna sana bammeipu hei katuang parimei khou how e. Joshua dang guangna kamei sa e, taw ai hei tingkum 85 tang the. Tingkum 40mei ganv khou tei Moses khou ai rui sa kamei tei nang ni chu thini, twna Kaleb ruina Joshua khou sa e. Mei tuang kandih khou tei gut lana, tabui bui nai bo twmei tei gut zauc lana, zauc lana pat datmei ganv khou tei ai thu report gayna tii the. Heikumna Moses khou ta ai rui sa tuang e, mei tuang kandih tei akhang tii o twna ai sa tuang e. Heikumna taw hei tingkum 40 khou saloumei puat tei, taw hei tingkum 85 tang the. Joshua le, mei tuang kandih ta akhang tii tho twna sa e. Give me this mountain twna sa e. Ai tan di e, ai bau di e, ai sw ngam pun di e. Mei tuang chingbut tei akhang tii tho. Ai sw puni the mei tei, twna tingkum 85 takmei ganv khou Joshua khou neimei tuang e. Mei tu kumna, asei aniu guay ruina Great Commission tat pat nimei twmei kiu, khaulouna paanna aniu tat khang hamh mak khe. Jisu Khrista rui saloumei tei reyliangmei khou tat thu, tat nimei kiu, Jerusalem khou tat tho, Juda khou tat tho, Samaria khou tat tho, kandih kaganv kathuicna khou tat tho twna saloumei tei asei aniu guay Jerusalem khou rui aniu tat thau khang kage naimei tuang the. Mei kiu thu tabui cho twmei kang khou, Kaleb ruina, mei tuang chingbut ti hei akhang tii tho twna samei ti kumna aniu guay ni, mei tuang kaikhunc ta akhang tii tho Ravguangc twna aniu sa khang kage nai. Mei tuang kaikhunc ti hei akhang tii tho, ai mei tuang kaikhunc ti hei, hei mei kai kaikhunc khang ai rav kalum lana, mei tuang kai kaikhunc ti hei Ravguangc tuang Jisu Khrista tuang sibuak kasiamh khang ai mei tuang ta ni the. Mei tuang kaikhunc ta akhang tii tho, meipu ta akhang tii tho, meipui ta akhang tii tho, khatni mei tuang apammeipu meipu hei akhang tii tho, mei tuang area ta akhang tii tho, mei tuang kailuang ta akhang tii tho. Ai taanc puni the twmei hei aniu Ravguangc khou huayney khang kage nai. Kaleb ruina mei tuang chingbut tei akhang tii tho. Ai tingkum 85 bam sini ai tan de. Tingkum 40 bammei ganv khou, Rih adaumei ti kumna taw ni ai tan de. Ai tan ngam puni de. Akhang tii tho. Mei tuang kandih hei akhang tii tho twmei hei asei aniu guay huayney khang kage nai. Aniu kandih kapwm Manipur kaguay, India kaguay, kandihmei guay khou tei tat lana aniu sandok ngam mak sini. Nang ta kandih kapwm khou tat lana sandok bu khang nang ta kaw mak bam khou ni nuh e, kummei ki thu. Nang ai rui aniu ta nuhmei twmei kiu, Jerusalem khou, nang kai khou, akai luangc khou, akai kainingmei ta, asei mei tuang kaikhunc hei akhang tii tho Ravguangc twna aniu commitment sw lana mei tuang kaikhunc khang ta aniu huayney khang kage nai the. Mei tuang kaikhunc zanc pa lana asei kummei tuang, mei tuang khou ilouna bammei kandihmei khou ta, globe khou ta kabahlouna huayneymei ti kumna kakai zanc sa lana, kakai zanc guay ta pat lana aniu guay Ravguangc khou huayney lana, Ravguangc mei tuang kaikhunc hei, rav ta thay makmei kaikhunc, akai kainingmeipu hei, nta meipu the hei akhang tii tho, ai ta ruina kamei khang ai taanv sw puni the. Kaleb ruina ai mei kai chingbut ta akhang tii tho, ai rih sw puni the, mei ta rih swlouna akhang la puni the twna samei ti kumna asei aniu guay ni rav ta thay makmei kaikhunc, rav ta thay makmeipu ta, rav ta thay makmei tuang area tei Ravguangc akhang mei hei tii tho, ai rih adaw puni the. Nthiammei rih, Seitaan rih adaw puni the. Nang na adawna nang la ngam, nang rui adaw ngam bi ganv khou thu, nang ruina ziap kasiamhloumei bam khou thu, mei tei nang tuang di the. Akumhmei ganv khou nang laatow puni, tingkauh kumei ganv khou nang tuang swan sw puni the. Tingkauh kumei ganv khou nang tuang swan sw puni the. Nang ruina ziap kasiamhloumeipu, maan kanmei bumaengc ta khum guangloumei tei tingkauh thangc nang khang swan nai the. Heikumhmei zaeng khou rui asei nzianmei ni guay khou salou ni e. Aniu guay lungh gutna, aniu guay Ravguangc tuang maan kanmei bumaengc khang aniu guay taanv khang kage nai the. Mei tuang bumaengc tuang taanv ni thu aniu guay delay sw nuh mak khe. Mei thu emergency di the, urgent taanv di the. Aniu maansei panty aniu sa ngam mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina aniu Ravguangc khou huayney khou, Ravguangc tuang bumaengc ruina kaina padiklouna mei chuang kumna tichuang thalouna aniu guay Ravguangc tuang taanv hei aniu taanv khang kage nai the. Heikumna Peterson ruina kumna salou e, The Great Commission began at home twna sa kumna. Great Commission hei aniu kaikhunc khou ruina kahow nina the. Tat thu twna sa bammei kiu, aniu kapangc ta pat khang mak khe. Aniu dang khou naina bam the, atuang kaikhunc khou naina bam the, ana khou naina bam the, akaipui khou naina bam the, aganv khou naina bam the. Jisu Khrista tuang sibu kasiamh khang kiu, akai kaikhunc ai le bam cham bam the, ai le zip chamna bam the. Kala sa Kaleb rui sa kumna, mei tuang chingbut ta tii tho twmei kumna, Ravguangc, aganv ti hei tii tho, mei ka aganv hei akhang tii tho, ai rui kamei ti hei sibuak kasiamh khang Ravguangc na rui akhang ningting tiilou tho, pumtan tiilou tho. Matthew 28 tuang 20 khou samei kumna, tat tho, tat lana nang rui tatpui bam kathuic khou ai rui bam kazauhlou puni the, nang khou ningting pumtan nai tiilou puni the, nawmei ti nganvna tigaylou puni the twna nang khou Ravguangc tuang pumtan guay tei, kage naimei kaguay, sibuak kasiamh khang gut nimei puatchei kaguay tei nang khang tiiloumei tuang di the. Kamei thu aniu rui sinsw makpui zaeng khou rui, aniu thu mi cham kumna, ai rui taanv khang hamh mak ge, athau hamh mak ge twmei tei asei ning tibi zaeng khou ruina, kummei tuang Ravguangc tuang Great Commission hei aniu pumtan makna bammei tuang e. Heikumhmei zaeng khou ruina, nzianmei guay khou salou ni, aniu guay Ravguangc tuang taanv khou aniu guay liaumei tuang makna aniu guay taanv kho twmei tei seimei gaymei khou katiulou nimei tuang the. Swloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiam daihna tiiloumei sw di tho. Amen.